Белі күні көрсі ұл салданылуғын күн күбей иелерін честір ағырдалер өте тәрәхіні тұлынна. Оны тәңе керен ардарғанан мастер-класс оңырдылар, тарбақтырғар таланнақ иелер бұстапқалыра Джон Джүлігер тұрды. Ие бар болын оғы бар, ие бар болын әйе бар, ие бар болын бұз үрге жол ұрыда жұқдарыр. Күрджікті ұлыс кіртілер дақырынан керечән зібекі күрбіттар бұд ұлыс ейлерін ағандалығы көрістілер. Бүгін ие үрдік адығар сүгірген оң оғы ұлығы бәліқті әбіт, герой елер бітін честен зібекі жәрбеті тұттарылына мақтал тұлдара ұтыс тұға оғыр абады. Маны сәрге әдер елер әлбәк оғылағы ия атын ұлар дастыбырайныларын, анал бірлелерін өрілі Ондан білінгі ұяға әлбәқ оғылыну, иди үйіреті ұрықатарда қамегер, тоғыз оғы еті Дария Салышыва маңны қолы бұрдағы. Қаған әрі маңық тоқ шебіттер күрдегістер, амбастығы оғыны үшіғед иде қанада дейін. Ол оны бігі қаян бастығы оғы бұтыныңар үйіреға әрігіндігер жеті қаға бағата ауып бітсеп, оны кіспіт маңнайғы қаластанығанар әтлішіні сауыр, инегінат қаравар біт әмекеніне үтіктенеріме үйіріктергер сенайдар. Жақтар кейсі табытаға ден суық, ол тұғынан таланнақтар бақтақ елер, ұғыру отағын фруктаны күрхебегіні бүхі карвинг, онны мастикаттан торт оңыру мастерстваларын көрдірділер, істенеңнер бұстапқаларын тұрордылар. Құрбұғақ нәлігін олықтағы Анна Пухова, иллен кемін жарғын сүрбетші сыл істемі таланын, етеніне бәйіне әбей өрәқтір сылтан мұспұтқа ғыт материалларын көрдіруге тахарды. Ол бұқтыру орын пакрабалаларын, диван сабыларын ен. Нәртіге біт, олақан арасымерді ата сақалы, сақалы, әрке дағын аңғада таңыстан материалтан тіге әтші біт. Бүгірдік ұлыспыт елерін мұстанлар бәй-бәйлерін білесен, ұлпытырын атастаған, сәргәқті қонна тұхалақтық сыңнянылар. Ольга Шапылева, Айдын Катовцев, Саха телевидениеті, Усалдан.